Puilano khulumkan telam sugo ketal songbongbai mandirati prakijono bayarok ang tini khir eba mistano mairupni songoi phunuknai hingke sini kokbai hingke mono mai kwtui bo hono kenorok so ekari puilan theke paithakjak naitongni mai kwtui tamo ke song hingke dati no bo mono norok jephru pono mistano chana musungke norok dati no songoi ni chai mono mo haike kenorok naitongdi hingke tao phano je ani YouTube channel no subscribe khai ko ketal naitongni ko subscribe khai dan tapokni tai sajake like share bo khai di bayro goro bati kaisa ang mairum nakha nokni mairum no hingke tabuk boro kaham ke suinanai kaham ke suina ka ang hingke kaham ke angoro somya mairum no hingke baksa baksa mairum no somui tono hingke ang somya no somya boni dati no monai jaga dati terang jaga phunungnai hingke grinder kisi jaga mairum nang tam khlainai sobaina bagui ang kisa grinder no grind khainanai mairum no hingke sumani yagulo hingke mo haike khlaika tamong bayarok dati no maibo goline kepek ni pedangui mistano kaham kengo hingke tabo ang kisa halka haino khlaika bisi bo tahul di grinder o hingke tamong na awan haise wngui thanai abo halka sase hulinadi hingke tabo mistano slamna bagui angoro gas o karai box sai rwka hingke tabo dudh oro sersana ka liter kaisa dudh oro rwnai hingke norok oro gai dudh phanai mano angkhe oro packet ni dudh molai cream wala nakha hingke tabo bono gas harupui kisa ang bono haino kisi halka bono ang kuturui nanai dudh no mo haike gas no on khlainai hingke gas ni high flame khe tonoi na bairui tongnai hingke kolui tongnai ang hingke tabuk ani oro dudh phuluina kutukha hingke norok bo nugui tongkha na hingke tabuk dudh no haino kisa ke ang moike kolnai hingke kolmani yagulo ke hor kisa komoi haike khaina medium khe hingke je mairum no ang kurugui tongni mani ang mairum no ang luklai rwnai hingke luklainai kolnai hingke bayarok mo haike mistano songkha hingke khir songkha mar kheno tabo thogo dati no bongo no jephru pono mistano chana musungkha hingke omo haike songoi chai mano dati no munui thango jephru pono jephru bwkhang aphuru maika songoi chai mano hingke kwnui tejpata ri rwnai hingke tabuk chini kisa rwnai aboni yagulo hingke kwtui kisa ri rwnai kwtui bai hingke tebo khir kahama hingke tebo bini taste no alada wngui tongo amo bagui kwtui rokhe tebo alada taste phaio hingke kisa ang tabuk chini rok kwtui rok no golirine khlaimanai aboni yagulo hingke kisa som ri rwkha som rwkha taste kahama ongo kwtui no balance khaio hingke tabuk swkang kahama wngui tongkha na baira nugui tongkha na hingke tabuk elaichi powder ri rwnai elaichi powder no kahama ke mix khlainai ang oro nanai hingke aboni yagulo oro narikla kwran ang rwnai norok nangkhe oro narikla kisi bo norok kurugui mano angkhe oro narikla kwran no ri rwkha hingke tabuk kismis rwkha hingke norok nangkhe oro tebo dry fruit rwi mano kismis ni yagulo kaju badam rok rwi mano hingke ani mung kha ang tabuk gas off khlainai khir no mai kwtui no tiklai chinai kaisa bati o khlai hingke tabuk bati o nakha nugui tongkha na bayarok bwswk kaham khe peda wngui nai bebangno goli thaka mairum rok norok bo mo haike no nogo dati no munai jatkhe songui norok mistano chai mano mai kwtui hingke bayarok tini no o mai kwtui no norok bo hengjaka tola o comment box o comment saina tapokdi tai chajakhe like share khai di hingke tebo kotal kotal somung no bwskango tui phepinai hambai bye bye।